Chin Baptist Association North America, Chin Christian Conference of Australia, Chin Christian Alliance of India, a tangah bet ka duh, CCA tangah ummi Gospel Baptist Church, Australia, Melbourne, Europe Christian Falam Community, Malaysia Chin Christian Association, Chin Baptist Union ih kan aiawhtu le kan hotu simi Reverend Doctor Khen Bawi Mang, Falam Christian Fellowship Singapore, Chin Presbyterian Council, United States of America, Chiang Mai Chin Christian Church, Thailand, Miss Fala Vannei, Vanmalnei le sawmhlei cemi Pathian hnaṭuantu siseh, hmun dangdang ihsin a rami nan zaten cibai ka lo buk hai. Tuihsun ni hi kan thuanthu ih hminsin tlak zetmi poimawh zet ni a si. Ram thuhla ah cumi lamṭang ka si timi Mirang ṭong hi hman lo ka tum nasa nain a laklak ah bet lo theih lomi tla um ding ih party politics pakhat hman tel lomi kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng cawisan ih um dingmi ICCA Pathian in in dinsak hi, in dinsaktu Pathian hmin ka thangṭhat. Tuihsun ni ah hleice in ka ruat nasa. Ziang, what, Mirang ṭong in cu, what qualifies me to be here? Ziangmi ruangah hitawk ah ka ding thei timi ka sut aw nasa mizan. Kei cu ka umnak ah miphun phun 16 umkhawmmi Khrihfabu zate kom 1000 hnuai lam kan si. Zat ciah rel ci lo aw, 1000 hnuai cu 100 tla tling lo thei, 200 khal si thei, 50 khal si thei. Cutawk ih pastor panga lak ih pakhat ka si. Team pastoral in kan feh. Falam mi tla cu kanmah sung lawng. India chapter ah kan lut le si fawn lo ka ti. Pathian hna kan ṭuannak a simi Community of Builders, ram sungah le hitawk kan umnak ram India siseh, Myanmar ah, France le Africa ram ih kan hnaṭuannak malte Pathian hnaṭuantu 60 lai umkhawmnak le kan Falam ta si fawn lo. Ziang ruangah ka tel thei timi ka ruah tikah Pathian duhdawtnak a si, pakhatnak ah. A hleice in in duhsaktu, in somsotu, ṭuanvo neitu pawl nan zate tlunah a hmin in von sal ding cun nan tam tuk ih ka lo sal lo ding, sal hrelh um pang le a buaithlak hi ka lungawi tuk. Cumi karlak ah tuihsun ni hi hleice in Pathian hnenah lungawi thu ka sim ih, cumi rual in ICCA Working Committee ih ṭuanvo neitu upa pawl nan zate tlunah ka lungawi tuk timi hi ka sim duh fawn. Culawng si loin a hleice in kan convener, himi program conference convener, Reverend Doctor Biak Lian Thang, kannih cu Falam Veng Cinmual kan si ruangah, uneu uneu ti ih nauhak lai in ka ai cun ka ut ka u thumnak hrawng a si ih nau le tiin duhdawt zettu, thazaang pek ṭul khal ih thazaang in petu, a hiti deuh a si lo maw ka nau ti khal ih ka nau ti ih kotu si ve ih ka sunloih hleice. Culawng hman si loin Cinmual kan rak suah tikah a nu hi kannih cun a hmin hman ka thei, kei hman ta cu ka sal siang lo ding. Ka nu Sui Cung nu kan ti ih kannih unau 100 minung kan tam tuk lo, 10, 13 lai kan si suak hmuahhmuah in, cu hmuahhmuah in tuamhlawmtu cu kan GS, CBNA GS, kan convener, Reverend Doctor Biak Lian Thang nu, ka nu Sui Cung nu a si. Ka thuanthu ka rel a si le, si ka rel lo ding, ka thuanthu rel caan a si lo ruangah Pathian a ṭha tuk, anih in rak somsonak, in tuamhlawmnak um lo sehla, kannih unau 100 tla hi kan nung ṭhi ṭha lo men thei. Falam cu nan thei ko, Vankau tlang thleng dingah ol lo nasa, motor ca ih soh hnakin ke soh le rang deuh. Kannih san ah motor tla um vak lo ding, FBA hman in a nei in ka thei lo, ka rel sual lo le. Cutivek kan si ih in tuamhlawmtu, ka tlin lonak hmuahhmuah in hliahkhuh ih, in tuamhlawmtu nan parah ka lungawi tuk. Tuihsun ni ah hinah rawngbawltu Reverend Siang Za Khup tla ka hmu ih ka lungawi ngaingai. Thank you for being here. Culawng si loin Reverend Khup te tla ka hmu in ka thei. Hi lamlam ah kan tong aw thluh ual. A va lungawi um em ka ti. Pathian in in hruaikhawm hi sunglawi ka ti tuk lawmmam. Tuihsun ni ah hmun dangdang ihsin hi hrangih thlacamtu hnen khalah lungawi thu ka sim duh ih, culawng si loin kan ra thlen tikah in hmuaktu MCCA kan President le Senior Pastor Falam Community Church ih Reverend Henry Zani siseh, President of FRO Siamah Nu Len siseh, nan tlun khalah lungawi thu ka sim. Cumi hmuahhmuah tel tho in lungawi thu ka sim duhmi cu, hitawk ih ummi siseh, a rak ngaitu le a ngai laitu ding pawl hmuahhmuah kan mipi, Pathian mipi nan zate tlunah lungawi thu ka sim. Association kan timi, convention kan timi, assembly kan timi, a strong, a caknak cu zumtu bulpak pakhat ciar peknak ruangah a si. Curuangah dollar hi zat kan hmang thei kan timi hi, we cannot take it for granted. A petu cu a ra thei ve lomi u le nau pawl nan si. Upatnak kan lo pe ih, cumi rualin association ih ṭuanvo neitu pawl Pathian paisa a si ti thei ih, rinum zet ih a fehnak ding dikin an fehter hi upatnak ka lo pe hai. Tuihsun ni a cangsuak thei hi Bawipa ih zaangfahnak a si rualrual in ka von rel bet duhmi pakhat a um. CBNA a tawi zawng in ka rel thlang ding ih, tui a hleice in tui kan generation kanmah san, Mirang an tlangpi thu an rel dan ah kum 25 le 30 karlak, kum 20 in kan rel ko pei, sung ih kan unau in sih cih tui Bawipa in a lo hmang hi mak ka ti. Mak ka ti tuk lawmmam. Kannih Laimi cu sim vekin mai thu ih kan duh ih, kanmah ih fehpimi tla kan ngaina zet a si ding rengreng khal a si ko. Asinain America ram nan thlen tikah kei tla 2008 ah ka rak thleng ih, cumi lai ah khuihman ka thleng lo. Kan Laimi hi tonmi ka nei lo, hmunkhat cia lawngah ka tong. In sawm aw ti khalin ka sim lem lo ih, sung le te tla in um hnuai hni nain, sinain daitein ka um. Tuni ah ka ruat nasa, unau tete tu ah cu kum 45 lai kan thlen ve zo tikah cu nau le ti ding a um ve thei ih, hi thusim nomnak pakhat si. Tuhlan cu nan nau ti awk rikrik cu nau le ti ding ka nei ve thlang. Reverend tete hruaitu ṭha ṭha mi no no nawn ka lo hmu hi ka lungawi tuk. Pathian nan duhdawtnak, miphun le ram, khua le ram nan duhdawtnak ih ruang ih Baptist hrimhrim si lo cing khal ih Baptist thlazar hnuai ih nan um theimi hi tuihsun in thlentu a si. Kan lungawi tuk, pa can nan cang ih fatherly position tiah kei cun ka ruat. A ṭek zetmi u le nau kan si karlak ah duhdawtnak, lainatnak le lungrualnak in sih cihtu ah Bawipa in a lo hmang, hruaitu, hruaizotu, hruai vivo lai ding pawl khal upatnak ka lo pek fawn. Khatlam khatlam ihsin kan pawlkom um sun cak bik ah Bawipa in a lo hman tikah ṭulnak le a tam tuk. Ziangtin si nan ruat cawk ti tla ka ruat. A fehnak ding a ka tam tuk fawn. A petu ding hmuahhmuah ka ruat, minung 10,000 le kan kim lo bet. Cumi karlak ah hiti tiang ih Bawipa in a lo hmang hi cu ka sim nawn duh le sal. USA ummi Chin hitawk ICCA ih a telmi Khrihfa zumtu unau pawl nan tlunah lungawi thu kan sim. Tuihsun ni a hleice in keimah ka bulpak khal in thazaang ka ngah zetmi cu tuiṭum ah hitawk ah Presbyterian ihsin kan hotu pawl an ra tla ih a va sunglawi em. Tuni ah hitawk platform himi Pathian in in pekmi ah tipil thu rel sehla kan thong awk ṭheh nang. Tipil thu rel ci riai lo. Na hnim ding maw, na thlerh ding, a ngah lo. Ṭong hriat lo kan hmang ding maw, hmang lo ding, rel ci riai lo. Annih pawl cu banmi an phar, duh le voi 90 khal in pharter seh, na peih lo le phar hlah awla si ko ual. Kan lungrualnak ding zawn ih a ummi ih kan fehmi hi a sunglawi zet tiah kei cun ka ruat. Curuangah tusun ni ah hin a sunglawi tuk CBNA nan hnaṭuannak, Bawipa in thluasuah, nan teimaknak mangbangza, Zokhal in kan thik siang dingah ka ruat lo, Reverend Satin Lal hi, anih hi computer thluak a nei ka ti. Ramtin mi upa khal a thei, mino khal a thei, a kum khal a rel thluh thei. Hi vek minung hi cu amah vek hi si a duh um nasa ka ti. Mi hi a zokhal ih a si cih thluh ih, a ṭul caan le ka nau ka lo pe ding a mi a ti, tha mi a pe ih, ka u lo biak ka duh a ti le, ka lo si ngai mi a ti leh nawn lem lo ih. Asinain, tuihsun ni in sawmtu, kan miphun in si cihtu, nan teimaknak, nan vision, Pathian pekmi sunmang a si. Pathian thu hi a thutak a si ruangah cumi feh tlang ih in kaihhruainak visionary leadership with zeal, compassion and care nan neimi hi kan miphun hrang le Pathian sunlawinak ding si hram seh, kan lungawi tuk. Culawng si loin tuihsun ni ah hleice in Australia CCCA hnuai ah Gospel Baptist Church kha ka sal hrim a si kha. Sal lo a theih lo. Kan GS pa kut a beng. A sal a ṭul sisi. Kei cu si tuihsun hi nazi 5 lai tiang a ngah ih maw? Curuangah manhlap tuk lem lo sehla tin ka ruat. Pathian a ṭha tuk. Ka tlawngkaipi pakhat, Falam ih ka ṭhanpi pakhat a um, Baptist pi ih ṭhang a si, hmin rel ci riai lo. An tlawngkai tlang nau vek, unau rori duhdawt ka hnak ih u deuh cu si. Nau vek in i ruat ve, i ti ṭheu, thiante, kawhhran fate nannih choir hman nei lo ti deuh ringring. Anih le kannih kawhhran Baptist pi he kawhhran kan si, choir le kan nei ti ka daw zet ngai cu kannih. Si cu si ka ti, nannih kawhhran fate ti deuh ringring ih, voikhat cu ka ruat suak, Thlarau Thianghlim sim cu si cuang lo ding nain, anih kha phun 10 ong lo ti ka thei thut thi. Ele remcang ka ti, ka rualrel ding ka nei ve. Pawlpi zet um ih phun 10 on lo hnakin pawl fate ih phun 10 on ka duh deuh ka ti. Cuih hnu veikhat hman i let nawn lo. Tuihsun ni ka din theinak hi Gospel Baptist Church kawhhran ka uar ciamco ti lam si loin, a fate le a tum lam a si lo, um lo sehla, kum 12 ah thu ka sim dah la ka sim lo ding. Kum 16 ka si ih pastor ṭuanvo i petu Gospel Baptist a si. 1995 ah Aizawl ah pastor in ka um. 95 a suak lo nan tampi ding. Association minister pawl hmuahhmuah hinah Reverend Siang Za Khup a um. Special in Reverend si hrih loin, special in Ministers Conference ah in sawm ve tlat. Cuti vek ih Pathian thu ruang ka ṭhatnak a si ruangah, curuangah tuihsun ni ah Gospel Baptist Church Australia ka lungawi tuk. Curuangah a rak ngaitu khal nan um ding ka zum. Hi kan mi Pathian Thuthang ṭha karhnak ding le unau kan si cio ke Bawipa sunlawinak ding hrangah Falam ṭongte lawng a hmangmi Gospel Baptist Church hmun tin um tla cu nan tel ka lo duhsak. Amah lawngte cu kawhhran a si tikah Falam lawng a ngah lo ruangah association hrekkhat hi cu kanmah Laimi unau lak khalah Falam pengmi lawnglawng kan si lo tikah tel a rem lo ding. Church is not only for Falams. Curuangah homogeneous principle a ummi ah cu mah le tapṭong ih Bawipa kan thangṭhatnak a sunlawi rualrual in kanmah minung malte a simi sung hmanah Laimi minung ting 10 hman a kim lomi sungah tampi thleidan lote um ve tikah kawhhran hrekkhat ah an tel lomi kha mi hoi zawng lo an si lo. The nature of the church, kawhhran umzia an feng ruangah tla a si sawn men thei ti lam tla hi kan ruahsak thiam cu a ṭha pei maw timi ruahnak ka nei. Ruangah tuihsun ni ah hitin ka rel duh lai. Pakhat pa in ti Aizawl ah, thiante na thusim cu sau lo nain na thuhmai a rei in ti. Curuangah sermon hrih lo ruangah khakha sermon ah ret hrih lo ding a si. Tuihsun ni ah kei cu hitin, curuangah tuihsun a hleice in CCCA hitawk ih kawhhran pakhat, Indianapolis ih Falam Baptist Church Indianapolis member hman zat lo nan si nain rampi aiawhtu nan si. Tuihsun ni nan thinlung le nan pek awknak ka hmuh tikah kei cu ka lungzur a ol tuk ih maw, in ngaidam uh, ka lungawi tuk. CBNA hi motherly pa dinhmun ah Bawipa in a hmang, nannih hi nu dinhmun ah lo hmang hram seh. Kannih Kan umnak India lam Malaysia hi cu tampi dan a dang. India ram tla hi cu tuah ding tampi kan nei lai. Tuihsun ni ah cumi pawl khal cu hmaisa ah langter ka duhmi tla an si. Hitin ka ruat, kannih Chinmi pawl kan identity, kan sinak hi ziang a si? Pathian ih sersiammi kan si, thleidan a um thei lo. Zovek miphun khal thleidan a um lo, amah hmuihmel keng ih sersiam kan si. Sual ah kan tlu, zaangfahnak ruangah a thisen thianghlim ih tlenmi lucky miphun pakhat kan si. Chin kan timi tangah peng, hnam peng 53 a um. Tuihsun ni ah cumi Chin State kan timi, Laitlang kan timi ahcun township pakua a um. Falam, Hakha, alphabetically in ABC dot in ka siar ding. Falam, Hakha, Kanpetlet, Matupi, Mindat, Paletwa, Tedim, Thantlang, Tonzang. Himi pawl hi kan peng kan unau pawl umnak a si. Cumi hnuai ah sub-tribe 53 lai kan um ding ih, cu lawng hman si loin Asu Chin unau kan nei, Kale Kabaw ah Yakhain sung khalah tawkfang kan unau hnampi ziangmawzat kan darh. Kannih Falam unau, Falam hnahthlak, ṭongkam tla hi kan ralrin a ṭul, a dik bik a um lo, kan hmanmi a dik ṭheh Falam mi hrangah. Curuangah kannih Falam unau tla hi a hrin in si loin pengtlang 11 ah kan ṭhen aw ih, cumi khal cu ABC dot tein rel ka duh. Hlawnceu tlang tluan ah kan si. Hualngo tlang tluan ah kan um. Kan Hualngo tlang tluan, Khualsim, Laizo, Lenhrin, Ngawn, Simhrut, Tapong, Tlaisun, Zahau, Zangiat ti pawl kan si. Tuihsun ni hi a va sunglawi ve ka ti. Kannih hi America vek kan si tiah ka ti ṭheu. United People of the Falam kan si tiin ka ruat. A Falam kan sinak ah unity a um hrimhrim zo. We are diverse but yet so united. Himi hi kan hlohter thei lo dingmi a si. Singapore timi cu, Singapore cu a ram a si, khua khal a si, a mipi pawl cu Singaporean an ti. Falam unau pawl hi kan khuapi cu Falam a si, Falam pengmi kha Falam kan si, Falam a minung pawl kha Falam mi kan si. Hi tla hi kan theih a ṭul. Chin timi tla hi milai vekin ṭong thiam sehla a ṭap rero zo ding ka ti, kan cu awk tuknak ah. In pawt ṭheh aw lan ti ding, a cu i cu awk ding tla a si lo. Curuangah Falam ka si ti kha ningzak hlah. Falam ka si, Falam mi ka si ti kha kan sinak a si. Curuangah Singaporean ka si an ti kha an ning a zak lo. Curuangah kannih kan ṭong thuhla khalah tuihsun ni ah hitin a um. Curuangah kannih Falam unau kan si rualrual in a mal bik ṭong riat kan thiam thei si. Hallelujah. Ṭong riat so kho maw? 2008 American ka rak thleng ah in rak sutmi cu ṭong ziat na thiam in ti ka von siar taktak cu mak an hei ti tak. Asinain ka ṭong theihmi zat a ngaitu ka komkhawm ih an mal tuk. Spanish ti vek tel lo cu maw? French ti vek khal a tel lo tikah a cafate em em nain mi hmuhnak ah cu kannih Falam kan si khan at least eight languages you have to know it. Curuangah tuihsun ni ah Pathian thangṭha si ko seh kan timi kha Hlawnceu tlang kanmah holh ṭhiamṭhiam a si. Peng dang unau ṭong nan ti thei lo. Na pom maw cumi na pom lai hlan lo cu ruat sal aw tu ni ah. Bawipa thangṭha si ko seh, ka kal lo lai, ka kal lai. Kan ṭong si, thlanrawn ah hei ṭuan hmuahhmuah kan ṭong a si. Pathian thangṭhat in um seh timi hi Hualngo ṭong in ka ron soi ang. Pathian fakin om rawh se. Aw, amen ta che u. Pathian fakin om rawh se. Kha kha Mizo ṭong ka ṭong a ni lo, Falam ṭong a ni. Hre tlat ro. Hei kan hriat a ngai. Engatinge enga kan soi avanga a Mizoramah te chuan ni teh reng e. Kum 31 ka um, Mizoram ka duhdawt. Mizoram um lo sehla, Thian Nunthang hi vek ka si lo ding. Mizo hrangah tuah, Mizoram hrangah tuah theimi ka nei lo. America nan thleng ih tu tla ka nau Chin te ra, a passport ka zohsak, khui hmuh ni ka ti, khuang li tin si ngan, dede men. Myanmar ti ngan lo maw ka ti, anmah an khuaṭong in ngan na he ti. Rere men. Ani tla cu khuang li cu ruangah United khuang li an ti tla kha awm rengreng. Australia cozah hi ka va thlen ahcun cibai ka buk ding. America ta pawl cu nan pakhat no cu ka lo zohsakmi hnih khat ka zoh i Myanmar ti si cu maw origin ah ni cu khuang li si top mai. Aw, cunah Australia feh ding pawl nan lungawi uh. Le ka sim duhmi cu kan ṭong a si. A thluk a dik lo ding in rak theithiam uh, ka thiamnak in a tlin lo. Pathian cu thangṭhat, thangṭhat in um ko seh ti kha si le kha kha kan khualsim ṭong cun zaangfahten khualsim ṭong thiam unau kan zaten Pathian cu thangṭhat si ko seh ti khualsim ṭong in kan ti pei khat hnih thum. He khualsim ṭong thiam hmuahhmuah khat hnih thum. Calala. A va ṭha em. Pathian hmin thangṭhat in um ko seh ti si le, um ko seh, a thluk kha um ding. Pathian hmin thangṭhat in um ko seh ti si le cu kha kha lenhrin ṭong si cu. Nang hangbo kan timi tla cu hmin tampi nei ti aw. Falam pawl nih cu hangbo kan ti, a hrekin Kawrkha ti tla an ti, a hrekin vantil. Ei, a nuam hi, kha kha kan ṭong si cu. A si lo na ti thei lo pi, kan ṭong ningzah ding um lo. Ningzah ding um lo, a hrek nang an ṭam ta, an ṭam kan ti hrekin pakap kan ti cu maw? E, khai, khai, pakap i khaw, an ṭam si, mumiang tla kan ti lai. A vek sen in kin ma ṭong siau. Curuangah tuisun ni ah kan thei ka duh, hi kan si ci awknak a si. Kan thei ding ka duh, u le nau le nu, a thluk ka thiam lomi cu ka zir ṭul lai. Pathian thangphat in um ta hen, amen rak ti aw tu cu. Pathian thangphat in um ta hen. Kha kha kan Ngawn ṭong si, Falam ṭong. A si ṭheh. Hi khal a thluk ka thiam lo. Siapan in bawm ṭul ding. Pathian hming thangphatnak umtu seh ti maw? Kanmah, oh, sorry. Simi cu ka thiam. Pathian hming thangphatnak umtu seh ti kha cu kan Zangiat ṭong. Pathian hmin thangṭhat, hinah cun Pathian hmin thangphatnak umtu seh. Cuih sin a tlunah Pathian hmin thangphatnak um ta seh in ti si le ṭapawng ṭong. A va mak em, kan ṭong a nuam dak si. Cule Pathian hmin thangṭhat in um seh kan timi kha a si le i ṭong riat kan nei. Tusun ni ah himi pawl ziang ruangah ka rel hmaisa. Kan thutlangpi kan zaten kan thei, ziangmi zawn ah kan kir ding. Tuisun ni ah himi ah Pathian hnen i kan kirnak ding thu thawn pehpar in kannih unau pawl ah khal ruah ding tampi a um. Kan Falam thuanthu ka zoh tikah kei cu ka lung a zur ṭheu, ka lung a awi tuk. Falam Dictionary the best ka ti ding kei cun in tuahsaktu cu Siaji U Van Ci si, lo commi a si. Ling aw sim. Ti dere si lo. Ti dere kha si lo, lo commi kin ma Zangiat. Tuni ah kan hlo nawn lo ding ramleng kan thleng. Kan sibawi mi ropi pawl an hmin tam tuk lakah mi senior ka rel duh, Doctor Akui. Kannih nauhak lai ah tla cu ziang, Doctor Akui nih tingkhat a nei pei maw ti si kan rel. E, tlawng ah kan el awk nasa, tingkhat timi cu tam tuk si. Tamat, tamat hman nan thei nawn lo. 25 cent, pia 25 in khauh suai tampi kan lei thei si. Doctor Akui zo a si, nan an thuanthu kan thei maw? Falam mi a si lo kan ti thei maw? Doctor Ni Khuai, khuitawk descendant a si kan thei ko ding tiah ka ruat, ka rel tam lo ding. Kan ralkap lak i kan ral miphun ram le hnam hrang i mi ralṭha Pu Con Bik kanmah Tlaisun, mi tu kha Tlaisun ṭong ka vun hngilh ta pang in ngaidam uh. Maw, Pathian thangṭhat in am ha seh kan ti lo zaang, Tlaisun ṭong in. Cumi khua si lo zaang maw? Ni hmuan. Sile kan Falam mi hminlar, Laimi in sun in cawisangtu, kan farnu duh um zet, Zungcermawi, nu Zungcermawi kan ti ṭul. Temu mien, khuilam mi si, Falam mi sual. Chin State Minister hmaisalam Colonel Kap Cung Nung khui khua a si. A khuami tla tampi kan um ding. Kan ruat dah maw tuisun ni ah? What make Falam unique? In ti danglam zettu hi ziang a si ti tla hi kan ruah a ṭul ding. Chin Affairs Minister Pu Za Hre Lian te kan thei ko kan zaten. Khui khua a si. Khami ka rel ruangah Siasatin Lal kha hmaihngal tuk lo sehla. Cun tunai bik ah Chief Minister Salai Lian Luai kan nei. Tu khal a si, cung ruangah tuisun ni hi mawl hi kan hmaihngalnak ding ka rel tummi a si lo. Kan si ci awk zia, thuanthu khal hi kan dintlang zia. Cumi rualrual in tuisun ni ah ruah ding tampi a um. Ka thutlangpi sungah ka lut vivo ding ih kan ram dinhmun ah ramsung ramleng kei Pathian zaangfahnak ruangah Bawipa ih duhdawtnak le kilvennak in sukso thei in ka um ve tikah ka hmuh ka tonmi hi cu rel ci tla, rel thluh tla a rem lo men ding. Asinain thusuhnak tumpi ka nei. Hitivek caan ah, during this critical time, does the church truly play her role, or is the church truly significant or relevant to our situation? Kan ram dinhmun ah, tu dinhmun ah, Khrihfabu, kei cu kawhhran ti khal kha ka hmang lo ding, ka duh le pawlpi khal ka hmang ding, kan Falam ṭong si. Amah lawngte cu ca kan ngan tikah cu uniformity dingah cu ka ngan ko ding. Ka duh ah cu a Khrihfabu zong ka ti lai, Falam holh ṭhiamṭhiam. Ka duh le kohhran ka ti ding, ka duh le kawhhran ka ti ding. Mizoram ah cun kohhran kan ti, kan lam ah kawhhran ti a ṭul. Curuangah tuisun ni ah kan ruah ding ka duh. Khrihfabu kan timi sawn hi teh, ram le damnak dingah Pathian ih duhmi Khrihfa kan sinak in Khrih taksa a simi kawhhran pawl hi teh kan ding ngaingai maw timi cu keimah bulpak ah ka thusuh awknak a si. Ruangah tuisun ni ah u le nau le nu, Malakhai tumpi 3 sung, Malakhai in chep tumpi 3 lawng a nei. Hi thu a hriltu ding ih Pathian in a rak hmanmi former GS of MCCA, Reverend tuisun ih caan in thawhsaktu Andrew. Amah la mak ka rak sut, ziangtin si himi ngelcel na thinlung ah a ra lang ti ka sut tikah tawkfang in ruah. A dik zet kan ruah dingmi a si. Himi hi ziangtik lai caan ah nganmi a si. BC 500 hrawng a si pei ti si ko kha. Malakhai Pathian zawlnei, Pathian kamsang thusimtu cu Israel pawl Babylon ralkaihmi an sinak an rak tlun hnuah zalen nawn ih an um hnu bo ih an tonmi dinhmun a si. Cumi ahcun temple khal an sak sal zo, cu lawng hman si lo, Pathian biak khal an pehzom sal, sal ihsi luat tlung an si tikah. Cule cu lawng hman si lo, khat lamah asinain cuti vekin biaknak lam cu an zuam sal a bang nain thlarau lam nunah nasa zet ih an niam caan, complacency an timi, hmalam khal feh lo lungawi tawk maimainak an ton caan a si. Mipi pawl an zoh asile lenglam ah cu biaknak lam zuam zet an si. Asinain a sunglam ahcun Pathian thawn an hlat awk. Hi ka phang tuk. Khrihfabu tampi kannih Laimi pawl in kan din, Bawipa hmin thangṭha ko seh, Bawipa ṭha kan ti. Ka lungawi zet nain rualrual in a sunglam in teh Pathian thawn kan hlat aw pang maw? Cumi hlat aw lo dingmi sihcihtu dingah ICC hi Bawipa in hmang hram seh. Kan duh dan a bang aw ṭheh lo ding nain kan cawimawi bikmi in cawisangtu Jesuh cawisannak hmun si hram seh. Kan bang awk lonak zawn in zoh aw loin kan bang awknak zawn ihsin kan feh ding a si. Pathian ram hrangah cumi cu annih dinhmun khal a si. Lenglam ah cu biaknak ah an zuam zet, asinain a sunglam ahcun Pathian thawn an hlat awk. Biaknak pumkhawm kan timi khal an nei. Cumi an pumkhawmmi khal cu hiti tuah ve maimai, upatnak taktak thawn si lo, tuah ve maimainak thawn an feh. Cu lawng hman si loin an tlangbawi pawl, puithiam, tuisun ni ah kannih Mizoram deuh ih ṭhanglian deuh, Presbyterian kohhran ih kaihhruainak ngai tam deuh cun Reverend ho hi puithiam ho kan in ti a, hei cu ka helh ve ang reng khop mai. Lal Isua Krista cu puithiam om chun a ni bawk si a, engtin nge a Reverend cin ih kan in ti puithiam bikna tur erawh hi cu tlemte theologically debate a ngai mai thei. A hmaan ko, thukam hlun san ahcun, thukam hlun san ahcun annih cu Pathian ih kamsang pawl, prophet pawl, cu lawng si lo, raithawinak a tuahtu Levi miphun Aaron cithlah pawl cu puithiam an si. Si ko, kannih ah tu ni ahcun khatlam ah puithiam ti ṭongfang kan hmang cekci lo khal a si le, hnadang tanta tahratin mipi riantu ding ih Bawipa ih kawhmi kan si tikah khatlam ah puithiam dinhmun thaw cun a bang ko ding tiah ruah theih a um. Curuangah cun annih khal an tlangbawi pawl, khami an puithiam pawl khal an careless, an ralring lo zet. Mipi in thu an ngai fawn lo. Culawng hman si loin there was moral compromise. Nuncan thuhla ah an polh cawk awk, poisak an nei lo. Kannih Laimi tla cu tiawk, "It's my life," ti hman kan thiam lo. "It's my life, it's my life." "It's my life," ti ding male tu, "My life," ti ding kha, "My life, it's my life," ti cu ka thuphan permi ti a suak ding ual. Ramleng kan thleng ta cang mang cu Mirang tla si dan vek ih hman cu kan zuam a ṭul ding. Kan tapi ṭong a si lo, a si lo cio cio cu kan zir kei cu. Kannih Laimi tla cu Pathian in thluak ṭha in pe, kawhhawl busul tan ṭhe einak ram kan si, pengtlang hrekkhat tla cu kan tum ṭhen ṭhen. Kan rawl eimi ṭha tuk si, khami si kan ei sal ṭul lam tu hi. Curuangah tuisun ni ah cumi cu an dinhmun a si, an nun a polh cawk, "It's my life." Tuisun ni ah kawhhran hruaitu pawl a thupten biarin te nan tam maw? Kawhhran chairman ṭuan dingin te a thupte na nun te ziang a bang? Ramleng a thlengmi, tuisun ni ah ka lo sawm ngiar, sawm ngiar ti hi ka upat zetmi Reverend Run Cung Mang ṭongkam ihsin ka zirmi si. Ka lo challenge. Poisak nei lonak. Mi hmaisawng te tal na nei ahcun zia tla zia men thei ti aw. Ka ram a si zo, I am Australian, I am American, kei cu I am a Falam si men, top mai a. Rel ding dang khal ka nei lo. Ka citizen cu kha ka si ko ding. Tuisun ni ah kan ruat sal ding compromise, an nun kha a cokcawrawi. Biaknak kha an zuam maw zuam e? Chairman an ṭuan maw ṭuan raps. Mizoram ahcun ṭuan rapthlak ti kha a tawi zawng in ṭuan raps an i mai ni. Thawk rapthlak male, an teima em, teima rapthlak. An rapthlak tuk ti, an ṭuan tuk tinak lam si kha kha. Tuisun ni ah kan nun kha keimah ihsi thawk in zako ka rel. Kan zoh sal ding ka duh. Cu Pathian hnenah ziangmi si kan kir sal dingmi. Ruah ding a tampi ding tiah ka ruah, an dinhmun a si ka relmi. Culawng hman si lo, social injustice nasa tuk in a um. Khawtlang nun ah dinhmun an san niam a tuk. Tuisun ni khal himi thu ka rel ve tein ka thinlung ah a ra. Kan General Secretary, hinah kan nau duh tak, ani tla hi cu nazi tampi tlawng a din hlan ihsi rel ka si ve tikah ka nau duh tak si. Pathian in a cawisang, ka lung a awi tuk. India kan GS i rel ding tla awm men ding nain, asinain India nan rel ve tein nan thinlung in Mizoram kha um hlah seh. Mizoram hnakin Delhi thlengmi pawl hi an nasa tuk. Mizoram tla hi cu u le nau ram a si ruangah taktak ah tla cu tuhlan deuh tla cu pa pakhat zu a ri an ti, Ṭiau ah. Ṭiau tiva ka pa zu ri tlung thei lo kha maw? Falam tlang ṭong ten ka tlawng ding maw? Tlung thei lo kha maw? A ri ti ban te, cule kha a rualpi in, "Hey, tho aw, rual, tho, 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 tlung aw," ti. Ani cu, "Ziang a maw?" ti. "Na it hi nan lamzin na pi tiva kam na it mi cu," ti. A vun, a mit te vun a ve, a he. Sile Kawlram lamah ka maw ka um, Mizoram lamah ti. Mizoram lamah na um ti. A sia cu zanvar ka it men ding a ti. Ruangah Mizoram tla hi cu Thailand kan kan vek a si lo. Ṭiau ral kan thlen ve tein kan khua le ram hnakin kan zalen deuh. Cumi nuncan kan thiam lo hi kan unau Mizoram tla an ning kan natermi na ka ti tuk. Kan fim a ṭul. A caan caan hi cu Thailand border crossing har vekin har ve rengreng sehla ti cu ka duh lo nain. Cu vek tla ka ruat ṭheu. Tuah tum sehla cu ka ṭang ko ding a si nain. Kan fim a ṭul tu ni ah. Ruangah himi cu zin rami ka u le ka nau le nu. Injustice. Hi ICCA kan hnaṭuannak khalah, tu khalah conference ding thu kan rel tikah, committee thu si lo maw, committee um hrih lo, ka duhduh ka rel ding tu cu. Committee thu a leak out ti ding a um lo rengreng. Tio, dik ko lo maw, delegates pawl. Committee thu leak out ding a um lo, a si vekin ka rel hrih ding, an ṭuan hrih lo pam. Conference kan neih ding khalah lo theih loin MCCA unau Malaysia ih kan zalennak te cu Bawipa in in pekmi kan duh tuk. Asinain cumi rualin kan u le kan nau ra ve thei dah lo dingmi Mizoram tla cu maw duh le duh lo khale khawm a tam tuk an peih lo lam. Delhi khawtlang ah Delhi um reimi zo hinah pahnih an um, reltir sehla rel ding tampi an thei ding. Thu het het lakah. U le nau le nu, cumi lakah ramleng ih unau neimi hnikhat cu le an nun a nuam deuh men thei, inn tla nuam deuh an sang thei ding. Cumi nei lo tla cu tunai ah meeting kan nei, Delhi Shiloh Centre meeting, board minung 12 meeting kan nei. Kan pastor pakhat a relmi cu, "Siapa, taktak ah cu maw kanni pastor kan si thiante, inn tin kan feh, a neimi hnikhat cu kan um ko ve. Asinain ramleng um nei, unau nei tla maw, a tam a tam cu an hmai song ve tuk," a ti. Ti cawk tla si lo, a hrekkhat India rupees fang 10 man ding ih awlok song an tam tuk a ti so khaw. Ka nau le Delhi ih kum 10 zet a ummi, Delhi ihsin Australia thleng pawl in nan thei ding tiah ka zum. Hitawk tla cu maw, dawr tin kan feh. Malaysia ra ding ah Mirang ṭong khal a ṭul lo, Kawl ṭong na thiam ih Lai ṭong na thiam cun ngah bak. Mani sun ah bazar kan feh, kei cu Senthang ṭong kha na sei ca maw? Senthang ṭong ta si ka ṭong men. Kan duhmi ṭong khi bang, Halkha ṭong, a Tidim ṭong, bang ngah vek e. Ngah thluh si, Mirang a ṭul lo rere, Malay hman a ṭul lo pi. Kan ṭihmi cu palik kaih lawng fang si, cu hman ah ralrin thiam cu Pathian in humtu cu si ding. Kanni khinah hna an ṭuan. Kan taksa tla zoh awla. Siazamte cu ni cu hi Mizoram deuh si a ngo vervi. Kei tla cu malte, keini pawl tla hi Sia Henry thawn tla cu hi kan hmel hi zoh awla Sia Henry tla khi a dum nel ni khi. Aw, kan umnak a ti neu ni si lawm. Thu ngaingai si, nannih cu ka lo zoh ih mawi verver nan si cu. U le nau le nu, equality, injustice, justice tla kha an rak tlasam zet. Curuangah kan miphun harsatnak hmun tin ih ummi ramsung ramleng kan harsatnak tla hi zo in ICCA hin justice tla napi kan din theinak dingah Bawipa in hmang hram seh. Unau, cu lawng hman si lo, an dinhmun cu cuvek si ih mipi khal in ṭuanvo an neihmi, an responsibility, ṭuanvo an neihmi kha an hlawh, an tlin lo. Mipi khal cu nasa zetin dungtolh in an nung. Tuihsun ni ah kan thutlangpi a simi, ka lam ah hoi, ka lam, keimah lam hoi kir uhla, a bet a ṭul kha kha, nan lam ka hoi kir ve ding. Ziangkim tithei Bawipa in a ti, Pathian min sunglawi ko seh. Pathian hnenih kan hoi kir theinak ding hrangih thuhlawm poimawh pali panga te tawi teten ka sim ding. Pakhatnak ah ziang ruangah Pathian hnenah kan kir thei? Pathian a ropi tuk, a sinak sunglawi tuk a phuansuaknak ruangah a si. Pathian ih sinak hi Baibal ca tu ka siar ṭheh lo ding, asinain a Baibal cang tu cu ka sim ding. Malachi a tumpi 1 a fate 6, a fate 10, a tumpi 2, a fate 1 sungah, keimah cu ziangkim tithei Bawipa ka si, a ti. Ziangkim tithei Pathian a si. Cumi Pathian ih kawhnak aw a si. Ra kir aw titu. Na ra kir asile, na ra hoi le, na lamah ka hoi ve ding titu cu ziangkim tithei Bawipa Pathian a si. A pahnihnak ah cuih Pathian cu zo a si? Bawipa in a minung pawl hnenah ziang a ti? A tumpi 1 fate 2nak ah, nannih cu ka lo duhdawt ringring a si, a ti. Hallelujah! Nannih cu ka lo duhdawt ringring a si, in ti. In duhdawt ringringtu cu kan Pathian a si. Cumi Pathian ih kawhnak a si ruangah ra hoi kir ding ih an sawmnak hi a va sunglawi em. Cu lawng man si loin a sim laimi a tumpi 1 fate 14 ah, keimah cu a maksakmi siangpahrang ka si ih miphun hmuahhmuah in in ṭihzah a si. A maksakmi Pathian, a maksakmi siangpahrang ka si. Pathumnak ah ziang a ti? Keimah in upat dingah, in upatnak dingah ka thukamnak sungah nunnak le harhdamnak pe dingah ka tiam ih ka tiam vekin ka pek a si. Pathian mi le pawl, tuihsun ni ah nunnak le harhdamnak in tiamtu cu kan Pathian a si. Malachi tumpi 2 fate 5 ah, cu lawng man si lo, panganak ah ziang a ti? Bawipa in, a tumpi 3 fate 6, Bawipa in keimah hi Bawipa cu ka si ih a thleng aw dah lomi ka si, a ti. Pathian sinak Malachi sungih a simmi a va sunglawi em. Kannih cu kan thleng aw cingcing ti aw. GS thleng le feh dan a dang. GS pawl in ngaidam aw. Pakhat kai le dang le lala. Kan thleng aw. U le nau le nu, chairman a thleng le a thleng aw. Khrihfabu khalah cu thotho kan si ding. Keimah telin, asinain a thleng aw dah lomi cu Pathian a si. Ziang ruangah Pathian hnenah kan kir a ṭul timi hi a pahnihnak thupi in ka rel duh. Puithiam pawl ih nun ṭhat lo zia, corrupt priests and ministers. Corrupt priests and ministers. Corruption kan timi hi cozah hnaṭuan lawngah a si lo. Corrupt theinak a tam tuk. A Bible sungah tu kan siarmi Malakai kan thutlangpi in a sawk himi a tam sawn tla cu puithiam pawl an si. Tusun ni a hleice in upatmi Pathian hnaṭuantu ka rawngbawl, Pathian hnaṭuanpi unau keimah telin hi thu ka siar ih voi tam tuk ka siar, ka siar zat khal ka thei lo. Hi thu komat in sim ihsin thla ka cam, Bawipa, keimah nun rori si i sawk hi. Keimah nun rori si. Midang sawk hi ding ka thei lo. Ziangkim tithei Bawipa Pathian in puithiam pawl hnenah ti rori kha a fate 6 ihsin 9nak ah pakhatnak ziangtin a ti, fapa in a pa cu a upat, siahhlawh in a bawipa cu a upat. Keimah hi nan pa ka si, ziangah so in upat lo a ti. The so-called reverend doctors, so-called reverend, so-called pastors, do we really fear the Lord? Pathian hi kan upat ngaingai maw? Ziangkim ah in Jesuh ka lo duh tiah cu kan mitthli cu a luang tla si men ding. Asinain Pathian ṭihzahnak nun ka nei maw? Pathian kan ṭihzah maw tuni ah? Hitawkah Cathiang in a ti, nan ziangah in upat lo, nan pa ka si rori mi cu ziang ruangah in upat lo? Siahhlawh cun, sal cun a bawipa upat, fapa cun a pa upat, na pa ka si, ziangah i upat lo? Tusun ni ah kanmah pastor lawng tla, pahmin ih rawngbawltu tla lawng tla si lo ding. Khrih Jesuh ruangah kan zaten puithiam kan si zo. Amah lawngte cu a hrekkhat cu pastor dingah, a hrekkhat cu evangelist dingah, a hrekkhat cu teacher zirhtu dingah, a hrekkhat cu prophets ah, a hrekkhat cu apostle ah Pathian in in hmannak a phunphun a um. Hrekkhat cu kawhhran hruaitu kan si, kan zaten kan tel ṭheh. Pastor pawl hrang lawng a si lo. Tusun ni ah Pathian kan upat maw? In upat lo cumi si, Bawipa hnenah kan kir sal ding mi. Atu thiante simmi cu kan pastor pa bak tla na ti le cu na mawh bak. Nan pastor pa thu ka rel lo, nangmah si, keimah ka si. Cumi nupa simmi a si lo, keimah. A pahnihnak a tangah vun sim bet lai. Keimah hi nan Bawipa ka si, ziangah so in ṭihzah lo a ti. Pathian na upat maw, na respect maw? Pathian kan ṭihzah maw si? A hmaisa ka upat ti a si le cu respect ti si pei, reverend tla si pei. Pathian hi kan zah ngaingai maw? Pathian hi kan zah ngaingai maw? Pathian hi kan upat ngaingai maw? Kan ruat pei. Cumi zawnte hi si lo maw? Bawipa hnenah kan tlun a ṭulnak ding. A sim laimi a tangah ziang a ti, in hmuhsuam ih a ti so khaw. Kan Bible ṭaimi, kan Falam Bible te mak hi ka ti ka siar le. Ṭong dangdang khal in ka thiam tawkte cun ka zoh ve. In hmuhsuam, nannih in ziangtin so ka lo hmuhsuam tiah in sut bet lailai. Pathian kan hmuhsuam pang maw? Tuihsun ni ah kan Falam hnahthlak ka u le ka nau pawl, James cakuat sungah ziang a ti, na kaa cun Bawipa na thangṭhat nain na sersiammi a milai pawl ziang na rel lo ih na nautat kha Pathian a lungawi lo. Tuihsun ni ah hitin ka rel duh, ngaidam khal ka dil duh. A hleice in kei cu simhrut minung ka si, ka tappi ṭong ah ziang e ka hmang. Tuihsun ni ah tappi ṭong ah ziang e a hmang ve lomi ka u le ka nau pawl, tappi ṭong ih ziang e a hmangmi Laizo tlangtluan, simhrut, Zahau tlangtluan um pawl hi ai-awh in tuihsun ni ah ngaidam ka lo dil. Zaangfahten in ngaidam hram uh. Nan ṭong malte a pai le Falam ṭong na thiam lo kan lo ti. Hrekkhat tla hi tiangin kan ṭong, ka thin a na tuk, ka theihmi um tam. Ai, Falam hmang maw ka ti ih, ngawn sual ti vek tla kan ti. Cu khop in Falam mi kan am. Am ka ti men ding. Falam um deuh pawl nih thei ko uh. Khami tlun kha cu a ṭai iaih tuk. Ka u le ka nau le nu, tu ni ah phun kan ṭan ruangah tu ni ah kan Falam unau kan udawtnak ding kan thuanthu a mak tukmi hman hngilhter riangmang in. Curuangah tuzing kan hla kan sak. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw, thlawsuah pakhat hnu pakhat ti an thleng lo, ka va lungawi em. Thleng sehla thlengtu pawl ka to ding nain an thleng lo. Hmuifu cu kinmah pon ih khaw. Tusun ni ah u le nau le nu, ka unau Ngawn ṭong a hmangmi, Khualsim ṭong a hmangmi, Tlaisun ṭong a hmangmi, Zangiat ṭong a hmangmi, Tapong ṭong a hmangmi, tusun ni ah malte kan ṭong, kan tappi ṭong ah a vong um lomi nate a kan vun hmang ih duh vek a duh thu a sam lo, a thluk tla a mawi lo maw, pahnih khat a um pang tikah sulhsek kan lo tuah ṭheumi pawl in ngaidam hram uh. In ngaidam uh, tiah kei cun ngaihdam ka lo dil. Nakpi in kan ruahsal a ṭul. U le nau le nu, tusun ni ah ziang si hmuh hniam awknak a ummi pawl. Profet Eli tla kha ziang a si, Pathian a tlunah a lungawi lo. Samuel lukhatnak a tumpi 2 a fate 29 khalah ziang a ti. Culawng hman si lo, pakhat ka bet duh lai, cumi ka rel hlanah mitui ka sim zo vekin, enga kan hman ven tein Lusei ṭong, Mizo ṭong ih kan ti tla si lo, kan Falam ṭong a si. Hualngo kan ṭong a si, Hualngo hi kan tlang a si. Kan Falam a mawi tuk, Falam peng kan mawi em emnak, Rihzin a ṭhat hlan, 1995 in kei khal Pathian zaangfahnak in Mizoram pastor ka ṭuan zarh ah ka rak feh ve. Peng dang tlang dang thu ka rel duh lo ding. A hla zetin an kual nain Falam ih sauh ziangah an peih ṭheu. Falam peng ah cu mawtaw a tlak khal asile, hi tawk Ṭiau zin ah a tam sawn cu Hualngo tlang tlun si ko cu. Hi tawk ah cu mawtaw a tlak tikah paisa khal a hlo dah lo, sui khal a hlo dah lo timi kan thuanthu a si. Ṭhen aw thei khal kan si lo tusun ni ah. Curuangah tusun ni ah enga kan hman avanga in kiltoih tura kan insiamnate, Hualngo tlang dungah ka unaute in mi ngaihdamnak ka ngen a ni. Kan thin a awktermi a tam tuk. Kan ṭong a ol tuk. Ṭong kan soisel awk. Curuangah tusun ah ziang ruangah kan Falam pengmi unau hmin ka sal, ka sal menmen lo. In ngaidam uh. Kan hngal tuk, kan hngal tuk. Kan ṭong a ol tuk. Pathian hnenah in fehsan zo, a hmin ka rel lo ding. A ṭong an sulhsek tuk ruangah email in ca i kuat, Thiante, kei cu Rangoon ah ummi si, kan pa le cu nan thei ding, ka rel lo ding. Thiante, kei cu ka tel nawn lo ding, in hmuhsuam a ti. Kan Laimi lakah Reverend Doctor, amah tangah Doctor paziat an ngah zo. Amah ruangah Sci-X ah mi paziat nih MTh an kai. Amah ruangah mi paziat nih USA, Australia ah Doctor an ngah. Kan pa, kan mi rinsanmi a ning a na tuk. Siapa ka ti. Zaangfah tein ngaidam aw. An lo upat tuk nain anmah ṭong an thiam lo ruangah a si ka ti. Group hman lai caan a si. Group in ka suak ding a ti. Siapa, zaangfah tein in suahsan hlah. Kan lo ṭul tuk. Kan damthlang a ṭul mino pawl, tusun ni ah kan danglamnak himi si. Tuni ah keimah bulpak in nan thin ka lo natermi tla um ding, in ngaidam khal ka duh. A hleice in tappi ṭong ih ziang ih hmang pawl aiawh in nan ngaidamnak khal ka thinlung taktak in ka lo dil fawn. Bible in ziang a ti? A tumpi 2 Malakhai bung 2 cang 7 in cang 9. Puithiam pawl sinak le ṭuanvo cu ziang a si? Pathian thu dikte ih theihnak ding ih zirhtu ding kan si. Culawng man si loin a pahnihnak ah ka duhmi le ka tumtahmi an theihnak dingah mipi pawl in an pan ding. Tusun ni ah puithiam ṭuanvo, Khrih ṭuanvo Pathian in in pekmi pawl himi hi in pan ngaingai maw ti kan ruat aw pei uh. Ṭuanvo pathumnak ah puithiam pawl cu ziangkim ti thei Bawipa ih palai an si. A sunglawi tuk, puithiam ti menmen a si lo, kan zaten kan si. Hivek ka rel tikah kei cu, we are one in Chin, we are one in Christ, of course. Hitin ka rel duh hrih, in rak theithiam hram uh. Tuisun ni cu thla kan cam tla ka duh. Ka rel rei nawn lo ding. Kannih saklam Laitlang unau pawl hin thlanglam Laitlang unau pawl kan riahsiattermi a tam tuk. Run inn tlun kum tiang hmanah Reverend pakhat ih ṭongkam cu a na tuk, a ngaitu pa in thei lo vek ih a um ruangah a si. Thlanglam Laitlang kan unau an si ve tein aa deuh ding le hnufual deuh ih kan ruatmi tla na ka ti. Himi pawl si lo maw Bawipa hnen ih kan kir dingmi cu? Thil dang tampi rel ding ka thei lo. Kan moral, kan lungput, kan attitude, kan remsal a ṭul lo ding maw? Tuisun ni ahcun kannih unau lakah a nu khuihrin, a pa khuihrin kan ti, cawhpolh ti vek tla kan hmang. Tuisun ni ah cuvek ruangih thinna tla nan um pang le in ngaidam hram uh. Ngaihdam ka lo dil. Thlanglam Laitlang unau pawl khal ngaihdam ka dil ih tusun cu kanmah lawng kan si ruangah kan thinlung taktein Pathian hnenih kan kir a ṭul ding tiah kei cun ka ruat. Le u le nau le nu, Baibal in ziang a ti? Mipi pawl ih nun khawloh zia cu hitin a sim: Pakhat le pakhat karlak ah thukamnak an tuah nain an pahbal cingcing. Pathian hnenah thukamnak an tuahmi khal an pahbal. Bung a tumpi 2 sungah um ṭheh. Bawipa in a duh zetmi biakinn cu an borhbahter zo a si. Ramdang khuazing biatu pawl an ṭhit ih cawhcawrawi in an ṭhit awk. Biaknak Pathian kha poimawh ah an ret lo. A palinak ahcun lungsirnak thawn kan kir sal ding ih a ṭulmi hrekkhat maltein Pathian thu thawn kan vun zoh pei ih Pathian thu cun ziang a ti? A tumpi 3 a fate 5 ihsin kan siar le dawithiam pawl, nan bum awknak pawl lungsir uh, tansan thlang uh. Innsungsang ih nan rinum lonak, ṭaangṭawm sualnak pawl khal tlansan uh, Baibal in a ti. Tetti thutheitu dik lo nan tuahmi pawl khal hlon thlang uh. Hnaṭuantu pawl ih nihlawh ṭha tein nan pek lo, nan eisakmi pawl khal pek aw, pe sal aw, sir awk aw. Nuhmei le ngakṭah, farah le ramdangmi pawl ih par ih miatnak nan hawlmi pawl tla tansan uh, ka hnenah ra kir sal uh. In upat lonak hmuahhmuah tla tansan uhla ka hnenah ra kir uh. Tusun ni ah zumnak ih ke kan kar lonak pawl khal cu Pathian hnenah kirsalnak ding tampi kan nei ding. A hleice in Pathian hna kan ṭuan tikah Khrihfabu kawhhran kan timi cu a neitu cu Bawipa a si. Keimah ihsi thokin Pathian hna malte sung kum 37nak, kum 12 ih thu ka sim ve ruangah a rei ve zet. Pathian hna kan ṭuannak sungih ka hnak ih do zet ṭheutu pastor keimah ihsi thokin my member, my church, my ministry. Pathian ih sunlawihnak kan laksakmi pawl ih kan sir awk a ṭul. It's not your church, it's his church. It's not your member, it is his member. Ka tape pawl, ka milai pawl. Mission board ah kum 10 si kan rak ṭuan khawm tikah ka hnak ih do zet ṭheu. Minung ih kan bang aw lo. Hrekkhat in kan missionary hlawh kan pek vi me tete an ti. Khatiang rilru in put cun pe tawh mi a si uh a ni mai. Kan hlawh pek cop an ni lo, kan cawm an ni lo, a cawmtu Pathian a ni. Curuangah tusun ni ah kan ṭongkam ah kan power abuse kan tuahmi a tam tuk. Pathian sunlawihnak kan pek lonak tla tampi a um pang maw kan ruat aw pei. Malte ṭuanvo sang deuh um cun biak theih lo te kan um pang maw? Tlon duh tuk te kan si pang maw? Tlon nuam ti tuk te kan si pang maw? Nam ne awknak te kan nei pang maw? Tenren lonak te kan nei pang maw? Tuisun ni ah a hleice in kannih ram sung ih um deuhmi thlangtlan ramleng unau pawl hnen khalah ngaihdam dil ka duhmi a um lai. Ramdang deuh ihsi fang hnih khat te mah ei rak thawhmi kan vun hmuh tikah kan ram hrangah paisa rak tam ve tikah 5000 ih ṭha thei dingmi 10000 hman poi kan ti ṭheu lomi tla in ngaidam hram uh. Kan financial account a clear ding zat a clear ṭheu lo. Cumi cing in zawimi tla ramleng nu le pa u le nau pawl in ngaidam hram uh. U le nau le nu, tusun ni ah kan ruat aw pei, keimah ihsi thokin hngalnak kan nei maw? Nebuchadnezzar ih lungput vek te nei kan um pang maw? Kan ruat aw pei. Past Pathian hnaṭuantu pawl hrekkhat hi mi tla ih poimawh ka ti. Hrekkhat cu ka busy, ka busy ka ti, an kiang a va to sehla Facebook bak an ti lo rengreng, an man tuk. Asinain ca lo kuatmi tla respond men, thumbs up tla ti men, ka hmuh so khawh tla ti men. Voi hra kawl khal ih mi call sal lo ti vek cu kei cu ka ngaihdan a si lo. Kan pride, the pride, kan hngal tuk. Cuvek kan um maw? Kan lungawi thu kan vun sim, an sin zo kan hmumi ka lungawi ca in kuat ti hman mi sang lo ti vek pastor kan tam tuk. Tuni hi cuih tawk hrang lawng ka rel lo, audience kha kan mipi a si ruangah miss call na hmuh le ka phone a ṭha lo, ka lo zum lo. Elu la cau ma bia ne. Kha vekin suanlam hawl ding kan si lo. Miss call um vetin vikvak ko aw. Cun pastor tu lai cu kan in ti cangkang awter, kei tla tu ka tlung, kan tlung nai te tla, kan church ah zan nazi 10 ah kan church member thingkung in a tla, sizung ah nazi 5 tiang zanvar ka topi. Senior kan si maw si lo, a si lo. Order petu ding kan si lo, thunei tla kan duh tuk pang maw? Tuni caan ah kan zoh a ṭul, kan hngal tuk pang maw? Man lo kan ti aw tuk pang maw? Kei ka ti ṭheu tu lai ah tla mi tampi cu ka man lo tuk cuti khati kan ti. A zan it caan ah cu ka phone ka off. Kan member te zan ah pumna in um sehla in ko thei lo ding maw? Siapa thla in camsak in ti thei lo ding maw? We are on duty 24 by 7. Pathian hnarawng hnaṭuantu ih Bawipa ih sal kan si. A mi pawl hrangih um kan si ruangah ziangtik lai khalah in kawh thei dingmi kan si. U le nau le nu, cumi pawl tla hi Bawipa hnenah ngaihdam kan dil a ṭul tiin kei cun ka ruat. Dung pakhat ka bet duh hrih lai. Cucun practical si thlangtu cu kannih Laimi pawl ih thuanthu sia mi burh kan hmang. Thuanthu sia kan burh aw. Cumi te cu cutin an rak ti pi le pu pawl in a ve khanglang a si. Khami lai cang ih an rak timi si, tu ah kan ti a ṭul nawn lo. Cumi hrin cu khati deuh an si. Thusia kha kan sim aw nawn lo pei. In rak that dah ti ta rel a ṭul lo. Jesuh ah ngaihdamnak a um. Tuni khalah kan khua le kan ram Pathian thutak in in tung ding hram seh. Boy, I have a dream for my people. Pathian in a rei hlanah kan Falam khuatlang ah Bawlrawn ah Bawipa kan thangṭhat ve lai ding. Hakha ah kan thangṭhat ding. Thantlang khua a sia ṭheh, Falam a sia ṭheh, Falam a siat tlukin Thantlang a siatmi ka thin a kuai thotho. Cumi lungput tla kan put a ṭul. U le nau le nu, curuangah tuisun ni ah Hakha, Falam, Thantlang, Matupi, Tonzang, Tedim, Kanpetlet, Mindat, Paletwa, Myone pakua, Lairawn hi cu a kau deuh, ka rel ban lo deuh, a dang deuh ding. Laitlang hrimhrim ah Bawipa sunlawihnak kan pe leh sal ding. Pathian kan thangṭhat leh tlang ding. ICCA hi Bawipa in Chin unau pawl global level hmanh ih in si cu tuah Bawipa in hmang hram seh. Kan thinlung hi kan rem pei. Thuanthu sia kan pi le pu in cutin an ti, cute sung cu nupi lo ding ti vek ah buai hlah. Don't stay on the past anymore. Past ah kan um lo ding, present ah kan um ding, future ah Jesuh thawn. Tuni khalah kan ṭulmi cu ziang a si, kan ngaidam awk a ṭul. Kan ngaidam aw ding, a si ngai kan rak ti pal, kan ṭong sual, kan hro a sual pang kan ti pei cu. Kan ngaidam aw ding, ziangvek a thlen khal a si le, zohman ṭih awknak um lo tein kan kir leh sal ding. Himi hmuahhmuah khaikhawmnak in Pathian ih ṭongkam ka duh tukmi cu ka hnenah ra kir aw ti maw, hna cu kan ngan lo. Pathian ih in tiammi cu ka lam nan hoi a si le nan lam ka hoi ve ding a si. Hallelujah. Pathian cun i tuah dingmi tuah dingin in sim, kan tuah dingmi a um. Caan hi ka zoh ko nain in ngaidam hram uh. Thusimtu ih neta lamah in ret, caan tampi um ciamco in ka thei lo. Nazi 5 tiang hall kan hmang thei in ka ruat. Hitawk hi ziang maw a ra tel mai kan si lo. Tuisun ni ah kan thangṭhat, sunlawih kan pekmi cu Pathian a si. Lungawi tein Bawipa cu kan thangṭhat ding. Asinain it's not the time to celebrate. It's a time to break our hearts before the Lord. Kan thinlung kan thlek caan a si. Ruat aw, tuni ah kha sia kan India lam kan GS in a pin hmuh zo. Kan u le kan nau pawl Delhi ah kei cu ka danglam deuh. Naga town dan ah 2011 ah peng 200 ke in ka feh. Naga ram ah kanmah ram sungah ka feh. Bawngbi hrulo tete an um lai, Langkelki. Ka ra tlung inn sut, board member ka rualpi pawl in, "Show us the picture." "No, I have zero picture," ka ti. Dapung ka nei lo ka ti. Dapung a sual ka tinak si lo. A ṭulmi si kha vek kha. Sinan ziang ka ti, ziangah, "When my brothers and sisters are naked, I cannot take any picture of that. It pains my heart." Ka unau pawl hnipuan an nei lomi camera in ka zuk thei lo kei cu. Curuangah tuisun ni ah kan dinhmun tein hmuh. Delhi kan dinhmun kan thei. Malaysia kan dinhmun kan thei. Kan ram sung dinhmun kan thei. Tuisun ni ah Bawipa keimah ka si. Ka ruat tawk ih Pathian hnaṭuantu ka ṭihzah zetmi upa mi khal, upa pawl khal kan thinlung kan thlek aw pei uh. Bawipa, cumi palh khami palh kan ti lo ding, keimah ka palh a si. Thlanglam Laitlang unau pawl ka riahsiatter na, Bawipa, keimah ka palh. Ka pengpi unau ka hmuansak hmuanthlang ka riahsiatternak ah, Bawipa, keimah ka palh. A hnenah kan kir pei. Himi a si ahcun Pathian in ka lo hoihsal ding a si. Ka sim sungah kan zaangfahnak thawn kan praise and worship team kha khum te le kha ra sehla. Thangṭhatnak hla, thangṭhatnak si lo. Thangṭhatnak cu si cia lo ding, hitin ka rel ding. Bawipa hnen ih thlacamnak hla sak ka duh. Cumi ṭhen kan dingin thla kan zaten thlacam ding khalah tuihsun ni ah ka lo sawm duh. In ṭhangphawk le sal aw, Thlarau Thianghlim. Bawipa, in ṭhangphawk aw. Tuihsun ni ah paisa tampi cem hi tawk ra thlen tla hi thil menmen a si lo. Ka cing ringring lai, a liam ciami kum 2 ah Reverend Cikap in a ra rel ih, hi tawk ra thleng dingah a dollar cem zat a rel ih, minute 20 hman rei lo te thusim dingah cu a men lo a ti vek. Hi tawk ra thleng dingah dollar ziangzat kan cem. Curuangah man nei tein kan hmang ko pei. Midang si lo Bawipa ih hnenah. A hall tla hi cu kau sehla khukbil ka duh nain a rem lo ruangah a rem dandan in remcannak nei tla cu kan kut kan thlir pei. Ngaihdam awknak um hram seh. Hallelujah. Malaysia ih ummi ka unau tla hi cun riahsiatnak a liam ciami thuanthu ruangah na pengtlang deuh ruangah an lo hnawl tla si khale Bawipa ngai ka ngaidam ti thlang aw. Hallelujah. Kan ngaidam a si le thluasuahnak a luang vivo ding. Pathian thluasuahnak a luang ding. Kan ṭongkam ah kan ralrin lo ruangah unau dang kan riahsiattermi tla um le Bawipa i ngaidam aw kan ti pei. Kan khua le kan ram ih kan ṭulmi cu Bawipa lawng a si. Kan zaten kan ding pei. Semnak kan ram le kan miphun. Sungah sak mai loin himi hla kan sakmi hi kan thlacamnak a si. A lenglam si loin sunglam in Bawipa kan ko tlang pei. Semnak kan ram le kan in duhdawttu kan cung mang Bawi. Duhdawttu kan cung mang Bawi. Kan ram in nangmah a lo ṭul, na rundamnak co ngah. Mi thawng tampi nitin nan liam, tampi nitin in ngai, kan ngaithiam lo Bawipa, in ngaithiam lo Bawipa, kan ngaithiam lo. In ṭhangphawk le sal aw, ban phar tete kan phar pei. In ṭhangphawk le sal aw, Thlarau Thianghlim, kan nun in nangmah lo a lo ngah aw, hallelujah. Ei za au in van ruahti a sur bangin, a sur bangin kan ram khalah. Ringtu au thlarau ruah sur ve seh. Ṭhal caan cem in nipi a liam. Ṭhal caan cem in nipi a liam. Rundam in kan um hrih si lo. Mifim an thi, milian an ral. Tuini ah Thlarau Thianghlim aw, nan thei ahcun lunghal hlah uh. Zaangfahnak ni sunglawi a liam cih. Hallelujah, in ṭhangphawk le sal aw. In ṭhangphawk le sal aw, Thlarau Thianghlim, kan nun in nangmah lawng a lo ngai e. Elijah au in van Hallelujah. A sur bangin kan ram khalah. Ringtu au thlarau ruah sur ve seh. Rundamnak thu thangṭha sunglawi sim le rel zia siar lo tu cu Pathian thinhennak an tong ding. Mi hmuahhmuah rundam ngah ding le thutak thei ding Bawipa na duh. Sawmnak ngai in atu rak kir. Kan thinlung taktein Bawipa lam hoi in in ṭhangphawk le sal aw thla kan cam. In ṭhangphawk le sal aw, Thlarau Thianghlim, kan nun in nangmah lawng. Oh, hallelujah. Lo ngai e, ni zau in van ruahti a sur bangin kan ram khalah ringtu au, Thlarau ruah sur ve seh. Kan zaten aw suah thlacamnak kan nei tlang pei, Pathian in pawl dan in thlacam tlang uh si. Hallelujah, hallelujah, Bawipa kan Pathian. Ka hngalnak pawl hmuahhmuah in ngaidam aw. Bawipa, tuihsun ni ah tlinlonak tampi ka nei, na hnenah ka ra. Na kehram ah ka ra kun, Bawipa, na hnenah kan ra. Hallelujah, Bawipa. Ka pengpi, ka unau pawl, ṭulhrang ṭualmi ka tuah thei lo nain ngaidam aw. Huatnak thinlung kan neihmi khal in hlonsak hram aw. Kan khua le kan ram ah mitthli tla in kan um. Bawipa, Paletwa, Kanpetlet ah, Mindat ah, Matupi ah, Bawipa, Halkha, Thantlang ah, Bawipa kan Pathian, Falam kannih unau pawl, Bawipa kan Pathian, Lairawn lam ah, Tidim, Tonzang ah, ramtin ah harsatnak mangbangnak nasa tuk in kan tong. Kan ṭulmi a tam tuk, Bawipa, kan abuse, authority kan abuse nak pawl in ngaidam aw. Tuni caan ah Bawipa na hnenah kan ra. Na kehram ah kan ra kun. Kan ram ah daihnak ṭhangphawknak thleng hram seh. Bawipa, pengtin ah daihnak thleng hram seh. Kannih pengtin unau pawl khal duhdaw aw in Khrih ah kan unaunak thawn feh dingin in zirh aw. Bawipa, na hnenah kan ra. Khrihfabu tin a hruaitu pawl hmuahhmuah na hmin in thluasuahnak kan pe. Bawipa, biaknak lam hruaitu pawl kan tlin lonak khal in ngaidam aw. Na kehram ah kan ra tuihsun ni ah. Unau voikhat ten Pathian hnen ih ṭhangphawknak kan dilnak langternak ah kan ban pahnih tlun lam ah thlir in chorus in ṭhangphawk le sal aw timi voi hnih ten kan sak pei. In ṭhangphawk le sal aw, Thlarau, yes, Lord. Kan nun in nangmah lawng a lo. Yes, kan khua le kan ram in nangmah lawng a lo ngai, Bawipa. Elijah au in van ruahti a sur bangin kan ram khalah ringtu au, Thlarau ruah sur ve seh. Aw, voikhat kan sak sal pei thlacamnak thinlung thawn. In ṭhangphawk le sal aw, Thlarau Thianghlim, kan nun in nangmah lawng a lo ngai e. Elijah au in van ruahti a sur bangin kan ram khalah ringtu au, Thlarau ruah sur ve seh. Bawipa kan Pathian, kan hngalnak pawl hmuahhmuah na cross thiltitheinak hmangin in rawt niamsak thluh awla, Bawipa, upatnak, ṭihzahnak, thangṭhatnak kan lo pekmi pawl hmuahhmuah in ngaidam hram aw. Kan u le kan nau pawl riahsia ding kan ṭongmi, kan tuahmi pawl hmuahhmuah in ngaidam aw. Ngaidam duh lonak lungput kan neihmi khal in ngaidam hram awla, na cross thiltitheinak na thutak hmangin ngaidam lonak hmuahhmuah tla hlon in um hram seh. Bawipa, leilung tlun hmun tinah a darh zomi, ram sung khalah um rero laimi, awlokso ih ummi na fale pawl ih kan lo kawhnak hi Bawipa lak si hram hlah seh. Bawipa, kan Chin State ah daihnak thleng hram seh. Pengkhat le pengkhat lakah duhdawt awknak leng hram seh. Cuih na thutak dinpitu dingah Tuihsun ih a ra khawmmi na fale pawl le online ihsin a teltu pawl in hmang hram aw. Kan ṭongkam, social media ih kan cangan dan ihsi thokin huatawknak ci thehtu si loin duhdawtnak thlaici, diknak thlaici, pumkhatnak thlaici, ngaihdamnak thlaici ṭha tuh theitu tla in siter hram. Na zaangfahnak kan lo dil, rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan to sal pei. Ka lungawi zet, Pathian in lo thluasuah hai seh.